Ponipet esitleb Rannavolle Premium 7 Grand Prix. Tere kõik rannavõrkpallihuvilised! On algamas selle suve olulisem mõõduvõtt. Eesti meistrivõistlused. Pärnu. Premium 7 Grand Prix sarja tänavuse suve eelviimase etappi avapäeval kindlustasid kolme järjestikuse võiduga koha poolfinaalis Argo Arak Karel Kais ja Karljani Rain Raud. Arak Kais võitsid plussringi kolmandas kohtumises 2-0 Mihkel Roosme ja Jarmo Neuhausi. Ning Jaani Raud olid küllaltki kindlalt geemiliga 2-0 üle Maksim Petrov Aleksei Povjakelist. Naistest jõudsid nelja parema sekka Maria Kerner, Kadri Puri ja Kerti Külm, Triin Kuus, kes kohtusid esimeses poolfinaalis, ning Marilis Krauman, Natalia Pratuhina ja Anu Cirel, Kadri Kesküla, kes olid vastamisid teises poolfinaalis. Kuidas neil läks, saame teada juba saate teises pooles. Nüüd aga asume meeste otsustavate veerandfinaalide juurde. Kuna Pärnu rand on võluvaid neidusid täis, siis selle saate meelelahutuslikus osas uurime mängijatelt, mis on nende parimad pick-up lainid. Päikselise pühapäeva esimeses veerandfinaalis oli Big Kulleri vastasteks duo Petrov Povjakel. Mäng algas Petrov Povjakeli juhtimisel 5-3, 8-7, 11-10. Keemi teises pooles tegi päike liiga ning seisuga 21-18 võitsid avakeemi Big Kuller. Vihmasabinat ei tulnud ja Petrov Povjakelit miski enam üles ei äratanud. Teine game kuulus üsna veenvalt numbritega 21-13 Big Kullerile. Esimeses gameis, mis oli teie edu võti? Ei teagi, alguses vastane tuli väga kõvasti peale, et meil oli väga raske algusega. Vaikselt saime järgi ja saime paari punktiga ette, ma arvan, nad murdusid lihtsalt ise ära, et lõpus olime päris kindlad ise. Aga teine game olite, võiks öelda, mäe kõrguselt üle. Jah, tundub, et esimese gameiga murdsime natuke, et seal teise game alguses saime ka siukest paar õnnega punkti, et Rossis kukkus sinna ette, eks see murdis veel omakorda neid ja läks lihtsamaks. Hakkasid rohkem eksima ja. Kui näete rannas mõnda ilusat tüdrukut, tahate temaga jutule pääseda, mis on see nipp? No mina käin rannas silmad maas üldiselt, sest oma naise käsi on muidu väga valus. Ma osaks Jürget ei karda päris, nii et ma pakuks võibolla läheks juurde, ütleks, et ma mängin rannavõrkpalli tule vaatama. Selge, aga palju sinne tüdrukuid täna siin ümber on, keda sa kutsunud oled? Ei ole teinud seda, pole vajadust, aga kui sa küsisid, et mis ma teeksin, siis võibolla nii ma läheneksin. Aga proovime, et järgmiseks mänguks, et leia üks tüdruk siit juurde kaas elama. Okei, teeme nii, proovin. Jõudu. Tänud. Teises veerandfinaalis olid vastamisi Neuhaus Roosme ja sel hooajal vähe mänginud Pärs Pomerants. Game algas pealtvaatajate rõõmuks tasavägiselt 2-2, 4-3, 7-7. Edasi said rõõmu tunda aga vaid Neuhaus Roosme fännid, sest punktidega 21-16 pidid Pärs Pomerants viimaste paremust tunnistama. Teises gameis püsis seis samuti alguses tasavägine, kuni seisuni 11-10. Sealt edasi sel hooajal vähe koos mänginud Pärs Pomerants vastast enam millegagi üllatada ei suutnud ja pidid vastu võtma kaotuse taaskord seisuga 21-16. Kas tegite ka mingit spetsiaalset trenni selle jaoks, et nüüd tulla välja ja võtta see kõrge koht? Just oli nii, et me ei teinudki trenni, et see oli võibolla siuke endalegi üllatus, et me jõudsime nii kaugel, et me nüüd viimased 8 päeva olime Austras, vaatsime siis seda Grand Slami meestel, et elasime Kollole ja Vesikule kaasa. Tulime siukse nulli pealt, ütleme nii. Aga õppisite nende käest midagi äkki, et mida täna oli hea kasutada? Õppisime pigem seda, mida ei tohiks teha võibolla. Küsime kõiki televaatajaid huvitava küsimus, et kui näete rannas ühte võluvat neidu, mis on see esimene lause või see nipp, kuidas te temaga jutule saate? Kaspar ütleb, meil on üks hea lause. Mul on selline lause, et kas päike tuli välja või te just naeratasite. Selge. Kogenumad vollehuvilised mainisid, et teie senine käekäik on natuke üllatus, et nii hästi olete läinud. Mis te ise arvate? No mina arvan, et ei ole, et meil ikkagi vormi ajast oli täpselt Eesti meistrivõistlusteks, et alustasime treeningutega märtsis ja rihtisimegi siia parimat vormi. Tuli välja.
Ega siis nüüd tuleb finaali ja siis meistritiitel ka, no? No alla medali ei tahaks leppida ja no, tahaks Mikkule ühe tiitli küll ära tuua, nii et loodame, et nii läheb. Mis oli selles mängus otsustav? Ma arvan, et meie kestus oli parem, et nemad mängisid eile ikkagi 11 game meie 7 vastu et, ja ühe mängu rohkem. Et see ilmselt ikkagi meil oli värskust rohkem, oli tunda et, ja ise olime kindlad. Ja sinu käest tahtsin teda pealt vaata ja isegi olen märganud, et sul on väga huvitavad sussid jalas, kui teistel kunagi ei ole. Et miks nii? No, kuna enam lihtsalt mänguga silma ei paista, siis ma panin sokid jalga, siis vähemalt no, siis rahvale paistan sellega silma. Et... Jääb meeldest. Pick-up line. Neohausil oli siin siuke hea lugu, et õngitseb tütarlapse klaasist kuubiku jääd, lööb selle jalaga puruks ja ütleb, et nüüd kus jääme ja vahel on purustatud, et kas sa tuleksite tantsule. Esimeses poolfinaalis, kus vastamisi Krah, Pipes Team, Arakais ja suurepärase emotsiooniga mängivad Big Kuller. Avageim algas tasavägiselt 5-5, 8-6. Sealt edasi oli vähe neid rünnakuid, kus rõõmuhõiskeid sai kuulda Big Kulleri fännidelt. Kuna platsi serva oli juba kogunenud arvestatav hulk pealtvaatajaid, uurisime mitmete käest, miks on siia tulnud ja kellele kaasa elavad. Kellele selles mängus kaasa elate? Kuller Bigile. Miks neile? Tunnen neid isiklikult ka, et võib-olla sellepärast. Aga sina kui pidev võrkpalli jälgija, et kes on kõige ilusam mees võrkpallur siin rannavole etappidel, kes osa võtavad? No ilusid on päris mitmeid, aga Jaanus Kuller. Kellele kaas elate? No eks ikka Karlale ja Aksele. Miks neile? No ikkagi treener ja eks peab ju kaas elama. On ta hea treener? Kindlasti super. Kes on see, kes on kõige perspektiivikam rannavõrkpallur meestest? Meestest või? Jaa, sinu arvates? Issand, see on hea küsimus. Ma ei tea, sellel aastal on see Sadam ja kes see teine noor poistega koos mängib, mul ei tule nimi meeldagi, et neil on nagu hästi läinud. Et... Tulin vaatama, sest olen võrkpallist huvitatud ja elan kaasa nendele esimestele. Ma küll nime... Vasakpoolsetele või? Jah. Nendele vanematele? Jah. Ja nemad juhivad ka, on tunne. Jah. Aga kas see on ka muidu mõni nime, keda sa tead üldse ranna võrkpallist, mõnda Eesti mängijat? Ei tea, aga võrkpall no, on huvitav. Näiteks see Rain Raud, siuke nimi, ütleb sulle midagi? Jah, teda tean. Väga hea. Aga kas vaatad ka naiste võrkpalli? Ei vaata. Naiste on ikka põnev. Jah. Õige. Nüüd aga tagasi esimese poolfinaali juurde, kus käimas teine game. Tuleb aga tunnistada tõsi asja, et ega see esimesest oluliselt ei erinenud. Ning seisuga 21-9 said finaali Arakais. Mõlemad gameid võitsite väga kindlalt. Milles oli teie edu võti? Ma arvan, et täna see edu võti oli väga hea algus ja Argo servid, et Argo... Esimeses keimis ikka pool keimirikkus vastastel servidega tuju nii ära, et pärast nad enam ei tulnudki sellest välja ja ise hoidsime lihtsalt oma mängu ja ega mina seal suurt midagi tegema ei pidanudki põhiliselt punktid Argo servidest ja blokkidest tulid. Palju käite meres siin enne mängu või peale mängu? Eile käisime peale kõiki mänge vist peaaegu, et on selline jahutav lihaste lea tegelikult natuke vahepeal taastab ära, jahutab keha maha. Et ma arvan, et täna ka enne finaali võib-olla jõuab ära käia. Teie mänguaeg oli väga palju pealtvaatajaid juba võrreldes eelnevate mängudega. Mõnikord jääb silma mõni, et mõni väga, väga ilus neiu on platsi ääres vaatamas. Ja absoluutselt. No. Peasi, et nüüd enne finaali väga palju nende kogune, et muidu äkki ei suuda konsentreeruda finaaliks. Teises poolfinaalis olid vastamisi sel nädala vahetusel väga hea soos olevad Jaani Raud ning täna kord juba kuumal rannalival pallinud Neuhaus Roosme. Esimeses keemis panid Jaani Raud oma paremuse kohe maksma ja läksid juhtima 6-2, 11-3 ning seisuga 21-14 kuuluski avakeem Raud Jaanile. Teine keem see vastu oli oluliselt osavägisel. Seda kuni seisuni 15-14. Seisul 17-15 oli Neuhaus Roosmel veel korraks võimalus mängu enda pöörata, kuid seda võimalust ei suudetud ära kasutada. Ja Raud Jaani sammusid keemivõiduga
21-16 kindlalt finaali. Kuidas esimene game nii hästi välja tuli? Eks ta eilse enesekindluse pealt tuli, et eile näitasime tõesti päris head mängu. Algul kõik suus hästi, mingi tekis ebakindlus, aga saime kiirelt üle. Võtsime selle mängu ikka ära. Aga teine game, seal läks juba jäiti isegi taha mingi hetk. Jah, pinge langus ja tundus, et esimene tuli võibolla lihtsalt, kuigi tegelikult ma arvan, et ei tulnud lihtsalt. Aga siuke mulje võibolla ei ja siis ei suutnud ennast sundida nii palju teise game alguses. Millest see mängukindlus teil on tunnud ja teile ju nii hästi mängisite? Ma arvan, me panime oma ettevalmistusega suhteliselt täkkesse, et tegime õiged arvud trenne ja õigel ajal jõusaali trenni ja sealt see tuleb. Kas teil keegi teeb mingi treeningplaani ka või nõustab keegi või ise mõtlete kõik välja? No eks me elame selle vana Kaisi kooli pealt, et nii palju kui me oleme temalt õppinud, nii palju me üritame neid asju järgi teha ja natuke võibolla oma poolt lisada. Kui näete rannas mõndad ilusad neidu, et mis on see nüüd pick-up line, millega talle lähenete? Kunagi sai kella küsitud, aga see ei toiminud mitte kuidagi. Aga nüüd mõni teine? Ma ei tea, siin rannas võibolla ikkagi peaks selle pallimänguga silma jääma, võibolla siis on mingi variant. Et lähed liigi ütled, et näed, et ma olen see kuulus mees, kes finaalis mängis. Just. Mina seda ei usu. Aga sinu? Võrkpalliga tüdrukuid saab. Võrkpalliga ei saa rikkaks ja ei saa tüdrukuid. Ma arvan, et tüdrukutele meeldivad ausad poisid. Ja kui minna tüdruku juurde öelda, et teeme proovi seksi. Ja kui seks klapib, siis hakkame käima. Ma arvan, et sellega võib isegi lüüa. Aga on sulle õnnestunud see? Ma ei ole julgen. 2012. aasta rannavõrkpalli Eesti meistrivõistluste kolmanda koha omaniku selgitasid keimas olevas mängus omavahel Neuhaus Roosme ja Piik Kuller. Esimene keim oli meistrivõistlustele kohane, ülitasavägine, teinedese ülekavaldamine ja punkti heitus, kus keegi enam kui kahe punktiga ette ei rebinud. Kestis seisuni 17-17. Järgmise kolme punkti mängimisel oli rohkem õnne Piik Kulleril ja pronksi kohtumise avakeem võideti seisuga 21-18. Teine keim algas taas kord tasavägiselt ja pinget oli õhus keimi keskpaigani. Sealt edasi arvatavasti Neuhausi sokkitalad kulusid ning seega tuli ka pronksmedalitest suu puhtaks pühkida, sest teine keim kaotati tulemusega 21-14. Ja kogu kohtumine keimidega 2-1. Arvad, vastane väsis lõpuks. Et ega kerge ei olnud kuumus tappise. Vanemad mehed, kolmas mäng juba täna. Et ma arvan, et lõpuks väsisid lihtsalt ära. Et esimeses keimis oli ikka mängu kõvasti rohkem. Neil olid omad võimalused ka, aga lõpus paar korda ise eksisid nad ja sealt me saime esimese kätte ja teine oli juba siuke, et vastane oli ikka väga väsid näha oli. Et meil me nooremad nagu jaksame väheke rohkem pingutada kuumaga. Ja vaatasin, et naiste poolfinaalis oli rohkem kaaselamist kui selles mängus. Lõpus viimased punktid natukene juba oli, aga mis te arvate, miks nii? Hea küsimus. Ju siis olid ilusad tüdrukud poolfinaalis seal. Seda kindlasti, aga nüüd ju räägis, et meeste mäng peaks ikka põnevam olema. Ei tea, endal tundus küll, et publikut nagu täitsa oli ja kaas elati, et ei oska öelda. Aga ma ei lindud ka seda rosade bikinidega neidusid üles. Ma küsisin osade käest, aga keegi ei tunnistanud, et nad sind tulid vaatama. Sellega oli see jama, et ma kutsin ta poolfinaali vaatama ja seal me vist saime Kais äraku vastu keimis 10 punkti ja aru saadavalt läks minema. Üks etapp on jäänud, aga kas kuski veel on? Lätis võib-olla lähme, aga ei ole kindlalt midagi veel. Võib-olla Lätis teeme ühe etapi. Proovime. Jälgime traditsiooni ja enne kui meie silme all rullub lahti tänavuse meistrivõistluste põnev finaalmäng, viskame pilgu peale ka naistele. Nagu saate alguses öeldud sai, siis üllatusi naiste turniir ei toonud ja esimeses poolfinaalis olid vastamisi Puri Kärner ja Kuus Külm. Avakemis püsisid seisuni 12-9, 6-10 veel löögi ulatuses. Aga ulatuseks ega jäigi, sest sealt edasi jagas kohtunik punkte valdavalt vaid Puri Kärnerile, kes siis seisu 21-13 rõõmustasid keimivõidu üle. Teine keim algas nagu eelmine lõppes ja tundus, et Puri Kärneri pilvitusse taevasse ka ühtegi pilve ei tekigi. Kõigi pealt vaatate rõõmuks,
ja tuleb tunnistada, et neid oli rohkem kui meeste pronksimängul. Kuus külm nii kergelt alla ei andnud. Viik saadi kätte seisul 11-11. Sealt edasi saime nautida tõelist võrkpallitrilleri. Selles keemis said kuus külm 21 punkti ning tavaliselt see toob ka keemi võidu, aga antud mängus mitte, sest vasased said osa 23 punkti. Seega finaali läksid lahingud andma Puri Kerner ja kuus külm pidid võitlema edasi pronksmedalite nimel. Oli väga võitluslik mäng finaali kohast, kuigi esimene game jäite kõvasti maha, mis pärast? No esimeses keemis ise eksisime, puhtalt oma mäng. Vastuvad tõste kõikus ja oma rünnak oli sükka hambutu ja vastane lihtsalt mängis üles ja lahendas ära. Oli kindlam. Aga teises keemis oli juba päris osa vägine ja põnev, isegi publikul oli tõesti kaas elamist. Jah, saime oma mängu õige mängu käima ja siis läks kõik paremini, aga näed sa, just ma arvan, see esimese tappasaamine mõjus emotsionaalselt, et paar palli, mis võib-olla emotsiooni pealt õigel päeval tooks ära, täna jäid toomata ja sabistasime ise ära lõpusel ikkagi. Näen, et see on õlka teebitud, et kas selle taha võis ka midagi jääda? No loodame, et ei jäänud. Ma üritasin küll mitte sellele mõelda ja ega see mängus ei tule meelde ka. Lihtsalt enne mängu võib-olla oli sabin sees, aga mängu ajal ma ei usu, et see mõjutas palju. Kas Eesti meistri võistlused teie jaoks oli selle hooaja tähtsam sündmus? Kahjuks ütlen, et ei vasta ei olnud, et kui me neid Ida-Euroopa meistrivõistlusi Leedus näiteks käisime, kuigi seal hästi ei läinud, aga sai selliseid tugevate vene paaride vastu mängida, mis oli nagu, oleks seal paremini läinud, oleks tolle üle rohkem hea meel, kui väga aus olla. Ja nüüd kõiki televaated, väga huvitav küsimus, et mis on mõni selline pick-up line, millega on kutitele ligi proovinud lüüa või mis te arvate, et mis töötaks või mis on sõige põnevam olnud? No seda ma ei oska öelda, mis töötaks. Ma arvan, et seal peab see säde olema ikka, aga pick-up lainedest, et mina isiklikult sain kunagi sõnumi, et ma vist pean olema kuskilt mingi tulnukas või kuskilt teiselt planeetilt, sest siin meie maal midagi nimelist ei ole. Aga kas töötas ka või? Jäite ma ka pikemalt rääkima. No ta oli mõnus ikka tuttav, et eks me ikka suhtesime, aga ei täita eesmärki, ma arvan. Aga sinul on mõni? Mulle endal isiklikult ei tule meelda, aga kõige värskem, mis mul sõbrannale öeldi, lihtsalt mööda minnes, poisaaras käeskin ütles, party party, let's get nori. See nagu võttis tüdrukul kohal niimoodi, et jäid seisma ja rääkima selle peale, aga vaevalt, et see ka, ma tean, isiklikult ei viinud kuugi, aga lihtsalt siuke. Aga jutu peale saamiseks ikka julge peale hakkamine on toob edu? Jah, kindlasti pigem rääkida, kui lihtsalt neid kelmikaid pilke lihtsalt visata, et see ei aita. Selge, aitäh teile ja edu siis pronksi kohtumises. Aitäh. Naiste pronksi kohtumises võtsid omavahel mõõtu 6-3 ja nende vastaseks teises poolfinaalist tuli Cirel Kesküla, kes pidid kindlalt kahes skeemis tunnistama Grauman Pratuhine paremust. Selles kohtumises ei jätnud 6-3 midagi juhuse hooleks ja näitasid oma mängulist üleolekut mõlemas skeemis. See mäng oli küll tasavägisem kui teine poolfinaal, aga numbrid 21-12 ja 21-16 räägivad ise enda eest. Naiste finaalis olid vastamised Puri Kerner ja terve turniiri vältel ilusat mängu näidanud Grauman Pratuhina. Esimeses keemis tundsid suuremat rõõmu just Grauman Pratuhina fännid, sest keem võideti numbritega 21-14. Teinegi keem ei toonud suurt muutust mängupilti, ja kui vajatada võidunumbreid 21-15, võiks öelda, et kergelt tuli see Eesti meistri tiitel. Seda, et mängu võetakse ikka tõsiselt ja pingutatakse kogu südamest, näitas ka seegi, et Puri Kerner olid kaotusest nõnda löödud, et ei söendanud enam telekaamerat ette astuda. See eest jagasid mängujärgsed kommentaare meilsasti selle aasta Eesti meistrit. Kuidas oled turniiri ülejäänud mängudega rahul? Väga rahul, kuna tänane ilm oli väga raske ja ausalt öeldes ei uskunud, et meil nii hästi välja tuleb. Ma ei tea, pärast mitu aastat tagasi me kunagi mängisime koos. Kolm aastat tagasi. Et kõik mängud olid väga rasked kuni finaalini välja. Palju üldse koos enne olete trenni teinud või harjutanud? See suvi ei ole ühtegi korda. Aga üldse treenid, et mulle öeldi, et väga suurt treening tundide arvu ei ole teie kogunud? No ausalt öeldes küll,
aga no füüsilist ikka natukene. Lihtsalt eile nägime korraks teine teist, putusime palli natuke ja oligi valmis. Räägime nüüd finaalmängust. Esimene game olite selgelt paremad. Mille poolest? Ma ei oska öelda, et ma arvan, et meie serv oli parem kui nende oma. Ja serviga põhimõtteliselt võitsimegi. Teine game samuti algused läksite pikalt eest ära, aga lõpus kas lasite ära sirgu? Ei, absoluutselt mitte. Ma arvan, no mina isiklikult väsisin lihtsalt ära, et see, et me alguses serviga saime ette, see oli puhas õnn ja meil vedas. Kas see teie vastu on väga raske ja see hirmu äratav mängida, et vastased lausa loogusid intervjuust öeldes, et nad on tujust ära? Ei, ma ei usu. Ma arvan, me oleme samasugused inimesed nagu kõik teised. Et... Millega võiks tulla sinu juurde just, et mis oleks see, mis sõnad öelda, et siis sa hakkad pikemalt rääkima? Võrkpall. Näiteks tuleb jõuda, ma tunnen sind kuskilt. Võrkpallur oled, siis võib-olla räägiks, jah. Või küsib autogrammi. Jah, miks mitte. Nüüd aga on käes kõigi rannavalle sõprade selle suve tähtsaim mõõduvõtt. Eesti meistrivõistluste finaal. Selle aastal on vastamisel Krahpipes tiim Arak Kais ja kinesovateip.com mehed Jaani Raud. Siin tuleb kinnitada vaid volle spetsialistide sõnu, et selles mängus küll ühtegi punkti kergelt ära ei anta. 39 graadises kuumuses on tegemist kindlasti katsumusega omaette ning kui teha ka mõned oletused, siis võib arvata, et parema füüsisega Jaani Raud eelised peaksid tulema välja just kolmandas keemis. Kas aga asi nii kaugele jõuab, selleks tuleb ära vaadata kaks keimi. Esimene keim on tasavägine, aga lõpp libiseb ikkagi vanameistritele, kes asuvad nüüd 1-0 finaalmängu juhtima. Teine keim kulgeb samuti tasavägiselt, aga seisul 13-15 eksib Kais pallingul ning tekkinud mõnepunktilist edu enam Raud Jaani käest ei anna. Ning kui seisul 16-20 Kais rünnakul eksib, ongi finaalmäng tasakaalus 1-1. Kolmandaks ja otsustavaks geimiks on kõik trumbid Raud Jaani käes ja klassikud ütleksid, kas nüüd või mitte kunagi. Seisuni 10-10 võis veenduda, et vastased väärivad teine teist ja Pärnu randa kogunenud võrkpallihuvilised said nautida võrratud pallimängu. Tõe huvides tuleb öelda ka seda, et finaalmäng oli nähtav ka otse ülekandena interneti, nii et neile, kes ikka kuidagi randa kaasa elama tulla ei saanud, toodi ülipingeline finaalmäng koju kätte. Meie aga jätkame kolmandas keemis, seisult 10-10. Sealt edasi näitab taaskord head blokkidud Argo Arak, keda kidab ka platsi kommentaator. Seisult 14-10. Hakati juba šampuse korka taeva poole lennutama Krahpipes tiimi tallis. Karl Jaani, kui tuntud tervislik eluviiside pooldajana, nõnda ei arva ja võimsa ründelöögiga toob seisuks tabloole 14-12. Rahvas ootab põnevust ja Rain Raud pingutab nii kui jaksab, et oma elu esimest meistritiitlit kodulinna viia. Aga seekord võitsid need, kes oma raha panustasid kogemuste peale, sest sellises kuumuses ikkagi enam imet ei sündinud. Ja seisuga 15-12 ning keemidega 2-1 tuli Eesti meistriks Krahpipes tiimi liikmed Argo Arak ja Karel Kais. Palju õnne võidu puhul, mitmes tiitel see sul oli? Minul isiklikult 6. Ja finaalmängus esimene keim väga tasavägine, mis oli teie eduvõti? Eduvõti võib-olla oligi keimi keskel, seal saime ette mingi 2-3-4 punktiga. Lõpus kuigi nad said järgi natuke, aga oligi täpselt selline paras edu, et suutsime 21-19 võita, et sealt keimi vahel ja saime väikse edu sisse, siis on nagu lihtsam mängida, et teine keim oli vastupidi ja ise paari punkti taha ja mul on eriti raske moment siis, et aga kolmandas natuke kosus ja suutsime võita. Teises keimis vaatasin, lasite natukene mängurütmi käest ja vastased võtsid oma, et kas tuli siis mõni ilus pealtvaataja juurde? Kui laustades mina eriti ei suutnud midagi tähele panna siin finaalis, mis toimus ümberringi. Ma keskendusin enda mängule ja kõik pallid valdavad tulid minu peale ka, et ma proovisin pea maas hoida ja puhata ja hingata, mitte sinna ringi vaadata ja et koguda ennast, et mul oli ikka suht raske, et ei näinud, mis siin ümber toimus, aga fänklubi meil ergutus ja see ei aita selle, ma arvan. Kolmandas keemis,
kuidas nii, et lõpus olite nõnda kindlad, et läksite lausa 4 punkti kätte? Noh, meil on nendega oleme väga palju kolmandeid game mänginud ja ma arvan, et võibolla isegi kõik võitnud või noh, väga suure enamik alati võitnud, et ju me siis oleme lõpus natuke kindlamad, et hoiame oma ära ja seal paar viga tuli Rain Raualt ja see otsustas. Aga Saarga on nii nagu öeldi, et Eesti paremuselt teine blokimeister? No ma arvan, kui mitte esimene, et Vesiku ainuke, mis seal võib eristada, on lihtsalt Vesik on peaaegu 10 senti pikem, et see teeb pahe, aga sellise võrgu pealt osavuse poolest ma arvan, et siia maani võibolla isegi kõige parem, et... Jah. Kuidas tähisate seda võitu? No vaatame, eks siin väikse midagi ikka välja mõtleb. Mis üldse auhinnaks anti Eesti meistritiitli puhul? No rahalised auhinnad on ja siis väiksed meened ka ja päris korralik suur karikas medal, et midagi ikka sai. Brillid, Oakley brillid, juba kolmandad just see aasta. Teised avandust, jah. Ja siis kõiki televaatajad väga huvitav küsimus, et mis oli või on selline parim pick-up line, et kui lähed randa ja tahad kellegi ka jutu peale saada mõne neiuga, et mis on esimesed laused või kuidas saad jutule? No seda ju ei tasu avaldada, siis ei ole enam hakkavad kõik nii ütlema, et ei saa öelda siin vajuks. Kui suvi käes, sul on talve kild, oogud linn, kui meetsi kobule, oogud linn, kui meetsi kobule. Nagu nägite, ükski brasiillane Eesti meistrivõistlustest osa ei võtnud. Ja mitte see tõttu, et poleks olnud tahtjaid, vaid see tõttu, et see pole lubatud. Siit ka vastus meie eelmisele SMS-mängule. Ja võitjad on siin. Tuletan meelde kõigile SMS-mängu huvilistele, et järgmises saates loosime välja juba ametliku ranna võrkpalli kõikide SMS-mängus osalejate vahel. Nüüd aga kuuleme selle saate küsimust. Millal tuli Argo Arak esimest korda rannab olles Eesti meistriks, kas 91 või 97? Sellise kuuma suveilma ja ülipõneva finaalmänguga siit Pärnust ka lõpetame. Järgmisel ja sel hooajal viimast korda kohtume teiega tipikas TV kodulinnas Tallinnas. Kohtumiseni! Ootasin siin kaua, väiksest viimast, pikerkaarest allan. Soojust värve rõõmu, vabadust.